Viral video aksi balap liar dengan menutup ruas jalan terjadi di Tuban, Jawa Timur. Video tersebut diunggah akun Instagram Dashcam Owners Indonesia pada Minggu, 26 Juni 2022. Dalam video yang beredar, gerombolan pemuda yang balap liar juga melempar batu ke mobil yang melintas. Gerombolan sampah masyarakat balap liar di jalanan, diklaksonin malah ngelempari batu, tulis keterangan akun tersebut.